Another song I wrote for my sister who passed away 2020. Song sa luar means iman, iman spesial. Yung mother of your father, yung naaste bror of sister. My sister live in Yani. Say it ons verlaat. Sy sal nooit weer terugkom na ons. Met God sal ons weer sien. Die lewe is so baie kort. Hoekom kan ons nie saam wees nie? My God kom pluk sy mooiste